Mari dage sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialamina, alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden nomor 317 ayat 1 seh 3.